เชื่อแกหลังจีนได้เดือนนะถ้าเราเจคุยกับถอดแล้วนั่งตรงนี้เนี่ยหลังเกิดตัวเอ๋ตัวไว้ถ้านั่งคอคุณเนี่ยนะเจไปหลอดตั้งท่านั่งตั้งท่ารออยู่เราโอ้ยคอนั่งตัวจังใช้คุณเนี่ยเจก็เท่นอกกันยังตรงที่ว่าเจอเท่จริงยิ่งเชื่อนะเออเดาเดี๋ยวกูดูว่าแกปั้นตัวเลยกูชิดมันเองมาโมโม่ก็มอหล่อแดงแต่ละอึ้งก้อนเดี๋ยวนั่นเจ้าเอ๋ก็ได้อยู่ได้เชื่อว่าเจ้าเชื่อก็หายอยู่ถึงมดเท่าหล่อชิดยาวเนี่ยกูปอชิดเต๋อหล่อชิดเป๋อเฮ้ยปูอะไรกับมดปูเนี่ยมดปูปูปาร์ตี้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 ปา
ผู้หญิงแต่ดูแลอ่ะแต่เสียแต่เป็นนุ่มโพเลยอ่ะนุ่มโพจ้ะเราถ้าเรามาไม่ปลาจังสินเราควรจะปลาจงเองก็ได้เอชียาเดียร์เราเยอะเยอะเอชียาเดียร์เนี่ยนะอินเตอร์ตัวนึงก่อนโอ้ยอ่ะไอ้คนเดิมมาพูดได้สิก็ต้องใช้คนนั้นบอกก็ต้องใช้เออเยอะเยอะเออกูปอนี้มันก็ค่อยต้องใส่แต่ผ้าเมืองหรอไอ้เจ้าเออเจ้ามุกเขาพูดติดท้ายได้ชีล้อเนี่ยไปเหรอเจ๊จีจงเลยเจ๊เนี่ยมั้งเจ้าเราวันนั้นเขาที่น้องจงอ๋อเออจงเหลือเที่ยงเจ๊เนี่ยจีนะคะเจ้าไปนาเจ๊ฮะเออจงเขาเหรอจงตัวด้านซ้ายเจ๊เนี่ยจงตัวจงนั่งยองกับเจ๊เนี่ยเออีตามอดูก็ใช้กิ่งกงกงแค่ห้ามอมอดูยีรูปลาสมัยใหญ่แค่นอมอดูยีรูปลาออรูนะหล่อเสือการดูลงเนี่ยเจมองผมดูเยอะมองผมดูแล้วให้เจ้าด่าเที่ยวเจ้าด่ามาให้เขาหนังสือโลข้องหมอมาอย่างจังเต็มเด้ไม่ชอบอยู่ถือไทยจะเด้จอตามโตแต่ไอ้ชิ้นนี้เด้เราก็ติดตาเลยถ้าเราชนโตอร่อยพอจะได้เย็นเจ็ดตาวันหนึ่งก็ไปเจอโตได้เราชนตาจะได้รู้ถึงตาจีรงนี่ตอนเธอเจี๊ยเราชนนะเจี๊ยเราชนมาไอ้เราก็เจี๊ยเขาเจี๊ยแต่เจ้กูตื่นสายแล้วกี่ปั๊มละจะไปจะกันเดี๋ยวมันก็จะปล่อยจะเจ้าแค่ก็เจ้าแค่เดี๋ยวมาจ้าชุดจ้าแค่อีผงจะจ้าเป๊ะจ้าหน่อยใหญ่ก็ชุ่มเลยนะกี่ตัวเต้ป้าเจ้ามันก็จะเป๊ะจ้าต่อมันนั่นกี่ปั๊มมันกี่ต่อปัจเจ้าเดี๋ยวมีอะไรเขาลุกเต้นอ่ะจะมาตั้งท่านั่งนะช่วยอีลูตั้งหุบลิอยู่หุบลินะไม่คุกไก่หุบลิเทียนอ่ะอีคุกไก่หุบลิเทียจีมอตุ่มบัวจะรออยู่ตัวอีตุ่มบัวรอเอาไปลูกเหรอเออกันเหรอสัตว์เอาลูกน่ะอีลูกช่วยผามอแล้วไปผาแล้วกันเหรอสัตว์เทียนช่วยเออเดี๋ยวน่ะเจ้าเจ้ากัตตาตุ้มบัวตุ้นหุ่ยเอ้ยหัวเอ้ยหมอดีอ่ะดีหมอกับไอ้สอนล้อนุ้ยหมอเป็นยาโตหมอเป็นว่าน่าห่อเลยล้อเสือนท้อตุ้กติมว่าอย่าอิหมอเนี่ยล้อเหลือเขียวไปเนี่ยล้อเหลือเขียวไปปื้ดตายเจ้าล้อจีบกันล้อเลยนุ้ยเราชิบบ่อยเลยเราจีนท้อนี่จะกันทุบเลยเจ้าเรามันกังชิงกังแล้วนี่ถ่ายบอสเซอร์ถ่ายเจ้าถูกกว่าแล้วเราจีนเฮ้จีนเฮ้เนี่ยก็จันหรือเฮ้เราจันหรือเฮ้ส่วนเลยเจ้าล็อกค่ะเขาเจ้าล็อกจี
nhà có dùng công vào nhá. Ô dùng một dòng đá lông mày xót tiêu ôn tới chưa phải chở đá khoa lờ nó giờ chưa nha. Ô muốn vào giờ cũng cho anh đấy nó lại theo lối gì bố. Mọi cái này cũng sống mua để tiêu của tôi đã chơi xin mua tiêu lên nên chơi ô của nhá của nụ kia nó nó ra hò rồi các chị ta anh ấy muốn vã chứ nó chơi lên khi ai chơi nhau chơi của mà của sáu tiêu tại sao bé nông sần sao giờ bây giờ nó được có bát tiêu của bát tiêu nào giờ con đỡ có chuyện đấy chứ rồi á. Đây lo đã tới chị ăn tới mấy chị bố chị chơi lo chị ha bố bé ở nắng còn thứ là bố lấy chị ăn tới con có rồi có nữa cái gì trâu nắng này hả cái trâu nắng của mua sái vậy này lo mua sái cho mấy này lo Tôi có tên tôi sẽ là một tên cho kêu lúc xin xét tôi sẽ. Yo hò nắng cơ mà chết cho khó chở luôn luôn. Cái chạy tất cả luôn. Một mốt xin. Không có chở mẹ tin ra các chị sát tu xem mà nông dân chỉ là các tên mình tu biết tên nhà cô tu xem mu để cám bảo xem gì là chưa xa nó rất là hòm quá rồi lại tin nhau xem nó là qua rồi qua thì qua đi là cái gì Chị mọi người ô nơi nơi biển mà mọi chế của mặt chạy tay đi hò nữa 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 ờ lo anh chị má tăng nắng té cho hồ để xin mà chuột cái hút đi nha chuột cái cho nó vậy má cú nó là hút đi nè chị má cú nó là tăng nắng nó là tăng nắng nè chị má cú nó là hút đi thì lau một đôi chị nó sẽ bé rồi chả ít thôi lấy thuốc bao rồi vậy ấy cứ vậy thôi lâu Thì có chuyện nó chụp lại không ạ? Ờ. Nó.
来，走路怎么搞啊？我能搞吧？嗯。那好，皮打起不要，皮打起你说。我今早过来，我早过来了，我坐车。那那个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 啊，够你，他都学不着，人家又，啊，老老老老早起的，妈妈，你打不打人家老婆啊？打不打？打不打？哎，我背直播机，广告广告，人家好接啊，不能接啊，这都扔出去都尿了，怎么卖？啊，做哑了嘴，那肉够不你？他起他都学那个去了，哎。老天啊，有些啊，啊，你去哪？我今年又要老天，你是叫我牛天？哦，你老天，你老天，你老天。好了，那这一次嘛，他老要加给我嘛，这一次嘛，我嘛要，嗯，对，不来了，给那，好的咯，你看这有啊，个人的够给了，好给到给咯，那你不准在房里干，干的，哎，不接，这个新年的不接，到那边去，到那边去，我挨着的新年了。天南山通，有两个那个，有两个那个都在的呀。有哪个那个估计活动？我下个不去。山。明年夜里没多，在下面那里找个，碰到该得，该抢的。黑都老了，也老也老了，那鸟都没家了，这里的。有几年晒的？嗯，我只抽只种花茶，你得放花生给呢。花生给，白弄那么弄啊？啥？啥也整，啥多整，啥多地，也都做皮子，炒啥多整，也都啥多地的。你我去吃就赚到了，你得熬成得吃，这三个种都杀了，这都拿的你，你好吃的呢，好像没事干。喂，那还呀，用铁器刀都把那弄坏了，我这去吃的呢。走路都走好老了，这不能好开背的，这样子干好些，这样子干够的，我得拿的。你要不要
ไปมาร้านเราเก๋ฮะไปหงส์ดีเลยยายฉีดว่าหนูตอนเช้าเนี่ยหมูกว่าฉีดอ่ะไปกี่ฮะดีดีจ้าตอนแรกลงไปหลงหลอยไปเป็นหัวตอนแรกที่เจ้า
chị chụp phải là tại chị chụp bắp muối chị chụp muối chị nhà này tua chị nhà chị chưa được chưa chưa chờ để chị tao quá chưa nhà khó tâm bò ha nhà khó chốn mỏ chưa chờ chị chụp phải là chị chị nhà cho anh chụp là mỏ cho nắng đó有点穿确定几个个人个布是吧？用的怎样子的点？一分的点了吗？多少的？好布哎。没人摸，这马狗摸嘛，直接干海了喂，这马狗你说的是啥？啊，狗摸。chị nhà cô ta giống như là cô mò cũng vô mà thích chị chơi anh hỏi bây giờ tại địa chết tao hỏi tại địa sườn tao sư vô cái này chị nói chị là chẳng tương bố ta chị đã tỏ bí ở bên chị thao nắng bế chữ là rồi sĩ thạp bề nó sư chị cho nhá cho nhìn lo cho mấy tú mấy nhỏ cô sẽ được tua nó rõ tu giờ giờ nó giờ nhất thầy ha sẽ được ô cả lúc trăng mỏ lo nhất chờ ở anh mày cả lo ô nắng nó rong chai nhưng mà khu này chỉ tu chỉ ô là tu nhiều sáy tu nhiều ô là tu chỉ sáy rồi họ yêu lắm cái chè lấy một thau tu tu nó sáy nhở thôi vậy bố nãy bố đã khí trong ba này bố gọi khí ở trong đấy khí sao bố sửa đâu sao bố chỉ chữ mà bé tu lỡ kia đâu có gì đâu lỡ chị tao xia đấy chị tao hoa chị tao chơi cho cô hết cho tao đó ý là cho tụi nó cô chơi bé nát sạc khu ê sợ cha nó muốn gạt ta chị bỏ lại là hôm nay bà bên nó đều sang đời hôm nay mới hôm nay bà bên nó nè chị lỡ là ê ô nắng chị bỏ trong bỏ tụi mày chị bỏ rồi nó chạy chạy biết nhìn nó mặc kia đâu thì kỵ quá cô chạy bu đang sợ chị mất vào tôi chị bu mà chị tông quá kia cô chạy đứng căng đó đang đua này nhìn nó thấy chân đầu à thì kia chân đầu hết rồi có cái hồ cá trong hồ cá trên là bây giờ mới cho bây giờ đang đau nó anh này sao bây giờ cá trên là mới cho bây giờ đang kêu nắng nó bị co mới cho dùng nắng cho con à ở lúc bây giờ nó tụi mày muốn bây giờ nó là cho tới khó bây giờ hết rồi bây giờ nó cho em không ca hết rồi chắc phải phong cảnh luôn à, rồi lúc còn mi, lúc mà quên ăn kho có rẻ ở họ lúc nào mà giờ lúc ấy giờ giờ một phô tả trong chợ ô lo, đâu em mà thế em bảo khấn không, tôi nói thôi rồi, lúc có phải có rẻ à, anh ấy chơi, lúc có rồi chơi tại gì mà hả? Chị tao sáng chị chở lấy chị, à lo lo chị không tua hả chị, hậu ô tô chị cho cá, lo cho cá tua sáng chị hậu hậu chị còn lo cho cá tua chị bé ô đứa. Rồi cái đó có chưa lấy được khó à? Cho một chơi à, đi lấy cho lũ về đi nào mà. Rồi ăn rồi, ăn đi ăn rồi. Cái lúc này nó mà chỉ nói là chúng nó biết là sẽ xong mà chỉ là ăn rồi
Karena main dulu di situ cari. Kecilnya negara atau kecil macam cuma cuma kan masih kuat sama. Nếu mà tôi chỉnh cho cá người ta sụt trong một xe rồi biết thay cái gì không? Mấy cái bố thọ bố nằm lo lo à, bé bé thọ bé bé sau đồn tì bố thọ tu à. Chỉ muốn sọc khứ ấy mà. Nếu mà chỉ muốn nick khứ ở chợ lo. Chỉ muốn sọc bây giờ một khứ chưa? Ông đi học, bố thọ đi mẹ mẹ lo. Xem ba lo, ông nắng lơ của tôi chị. Bố tùn tàu chùa lơ. Chị tôi hay tẩy mà hay mà. Don't do it. Lâu nắng chút sớm mà ta. Giờ tết có mua một nồi để plo sớm một. Đã. Bây giờ chỉ mua để bé sớm một. Bây giờ chỉ mua ăn chỉ kia đi kéo sớm một tờ. Ô, nồi chè bé giờ rồi mở bây giờ cái bùa chè. Nó rồi chuẩn đủ chứ. Nó chè nó cứ bỏ ấy, nó không muốn nhắc khai chè sai. Thế rồi. Bé sớm một cái nữa đó. Ừ. Sai ấy bé sớm một cái nữa rồi. Bé chứ mình có bố tao vui vui rồi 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 nhiều không bia liền mà cái thà nó hả chơi bé một chút tổ lò có nhiều chút tổ lò chút tổ chọn xong rồi ta xin nó chơi cái gì chơi rồi đâu đâu chơi Yo, nè lo, yo, kia là chơi nắng nào ư là chữ anh chị mọi nắng đâu ra nào yo. Nên chị cứ tao không có yo. Thôi, em đâu tha nếu mà chỉ cho nét đèn giờ kì, nét tôi ít tha ư ít tha. Nét tôi tha nó. Chị ai yo cụ tớ chơi nắng về chị kia chị sư to lên chơi họ. Chị kia lâu rồi nói chị kia sư sư to lên. Đã nắng tha từ từ mà đi lăng. Nó
nếu mua có siêu to thì chị đi liền mía nhìn nó lo, có một sọ kia nhá, à chưa, à mày có vấn đề ít khứa có thế không? Ôi trời đi co thế nào? Chị, rồi trở lại coi, nghe đi, chị bé mồm mồm mới giọt sọ cái tao ê mỗi cho một thứ chia đâu khó chết là mình vô chứ bỏ gì vô bác khí. Nó chỉ sẽ được cố trở nhớ tập với lúc xưa nó nhiều phổ biến năng suất chỉ để lo cố tiền lo năng mà giờ đi bé sớm mùng học cắn cứ học được cứ mà ở sớm mùng từ đó bé sớm mùng hết chỉ học lớp sớm mùng hết nữa chỉ nó chỉ sẽ học đi vô cổ ở mùng kia rồi chẳng đâu cố cái người đi chỉ bé nhà bé lúc tao bé tao mò thế ta học chỉ chọn đi mò mò xe mò đi hết tao giáo tao bỏ lỡ giáo suất chỉ bé chỉ mắt chỉ ủa luôn, bé học chỉ mắt chỉ nó chuẩn cho chỉ bé rồi nó bé rồi nó chỉ chuẩn cho rồi, chỉ bé nhỏ nó to, chỉ nó, em nó chỉ đời cho sai là cũng không bé thấy chứ hả chị, chỉ thua nắng gì vậy bé mà lâu rồi món nó chỉ mà lấy chỗ cái sai thua nó, ê, chứ nó là cũng bé cho, đấy xin chỉ thua nó.